Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Tanya Mang Sungkem aja, Mang. Siapa tahu dia punya kenalan tukang bangunan. Dia kan kuli bangunan profesional, Mang. Iya juga ya. Ya udah yuk, kita paranin Sungkem. Come on, bosku. Yuhu. Iyalah, orang di situ yang bibirnya duer gua doang. Kek, kek. Ya Allah, apakah ini rencanamu ya Allah untuk mempertemukan jodoh terbaikku? Atau hanya tamu yang singgah sebentar lalu pergi seperti biasanya? Woi, mau mati lu ya? Lagi melongo di jalanan. Ya bang, maaf. Kam, kam, Sungkem. Kem, Depok kem. Lah, kuy, Giliran depo aja keluar. Ada dasar cucu Zeus. Kirain bener-bener Depok. Sampai buru-buru saya. Udah kem, berhenti nyelot. Kagak ada yang namanya judi bikin kita kaya, bikin kita bahagia. Yang ada cuma bikin sengsara. Yelah Mang, kayak kagak pernah muda aja. Justru gue ngikutin lo, jangan sampai masa muda lo kayak gue dulu. Belangsak gara-gara selot. Makanya Mang, jadi penjudi yang handal. Mana ada penjudi handal? Yang ada ngabisin modal lo. Kagak ada menang ada kalau saya debat sama Mang Toing. BTW, ngapain Mang Toing kesini? Ini kem, gue mau nanyain kira-kira lu punya temen tukang bangunan profesional nggak? Lah, banyak Mang. Oh no, patung Liberty emang siapa yang bikin ayo? Temen lu Mang Sungkem. Bukan lah, gue juga nggak tahu makanya gue nanya. Dasar petir kali dua. Udah ada apa kagak temen lu? Ada Mang, tenang aja udah. Saya telepon dulu ya. Halo Il, Toil, lu lagi ada kerjaan gak? Kebetulan banget Il, di tempat gue lagi butuh tukang profesional nih. Lu mau kagak? Oke siap. Ya udah kalau begitu lu kesini ya besok. Ntar gue serok dah. Oke siap. Mau Mang, teman saya Toil namanya. Dia tukang bangunan handal Mang. Udah masuk TV soalnya dia. Ya udah, ntar lu sama dia berdua ya kerjanya. Siap itu mah. Ngomong-ngomong, kasbon dulu boleh kagak Mang Cepe buat beli nasi padang Mang? Sebelum makan Mang dari kemarin. Belum kerja belum apa, udah kasbon aja lu kem. Paling juga buat depo, Mang. Lu jangan fitnah Meng. Fitnah lebih kejam daripada tidak memfitnah. Gue nggak sejahat yang lu kira Meng. Udah, nih kem. Besok ke rumah gue ya sama temen lu. Kita bicarain soal belanja bangunan. Siap, 86 bosku. Kemana sih ya Yosi? Udah gue cari ngalor ngidul ngetan, kagak nemu juga tuh bocah. Meng, lu ngeliat anak gua Meng? No, lagi main sama Pijay. Pijay siapa Meng? Buset, Pijay anak tirinya Mang Goden, Mang. Namanya Pijay. Baru tahu gua. Udah kayak orang India ya. Tadi mah Sanjay Idut aja kelanjuran. Anak lu aja namain Takur, Mang, biar serem. Hihi. Mata lu, anak gua ganteng banget kayak gua, dinamain Takur. Lu aja anak lu namain Ladusing. Buset, musuhnya siapa dong? Udah senono, cari anak lu. Udah ya, biarin. Dasaran mainnya kagak jauh. Lah, terus tadi ngapa lu cari ayo dah? Disuruh makan sama emaknya. Tapi kalau di rumah Goden mah, ilok anak gua kelaparan. Parah lu, Mang. Anak sendiri disuruh numpang makan di rumah Mang Goden. Biarin, Meng, mumpung Goden launya lagi banyak. Ayah, ayah. Si Kohar nangis dipukul Pijay, ayah. Kohar? Iya, dah lah. Anak gua diapain, Tong, sama Pijay? Oh, anak lu Kohar, Meng, ternyata. Kayak nama Arab, Koharun tak turun-turun. Kakak. Gua bawa pulang dulu dah anak gua. Ayah, beliin Yosi sarung tinju, ayah. Lah, emang apa, Tong? Buat mukul Pijay, ayah. Buset, jangan, Dek. Ketok aja palanya pakai sendal bakyak, Dek. Emang Dede diapain sama Pijay? Yosi didodok ayah, tapi dia Yosi jedodin ayah sampai nangis. Lah, kan Yosi menang. Udah bikin Pijay nangis. Bodoh pokoknya beliin tembakan buat nembak Yosi bodoh. Iya. Yosi, ini Pijay, lu apain? Sampai benjol begini, hah? Lah, lu pakai emosi, Den. Namanya juga bocah. Emang lagi masa-masanya ini mah. Lah, cuman aja ini, anak gua sampai jengker begini nangisnya. Tuh, lu lihat tuh, benjol sampai ungu banget. Wah, iya tuh, kayak tanduk muda. Kakak. Lah, kok lu tawa, Lai? Oh, lu ngeledek gua ceritanya. Buset dah, emosian banget lu tua-tua. Yosi, minta maaf sama kakak Pijay. Nggak mau, Yosi tadi dikeroyok sama Pijay sama Kohar. Lah, tapi kan lu duluan yang main sama Kohar. Iyalah, Kohar kan temen gua. Terus Kohar bantuin lu, ngapayo? Iyalah, gua kan paling kuat. Dia takut lah sama gua. Permisi pak, Iya dek, ada apa ya? Numpang tanya pak, rumahnya Bang Doer di mana ya pak? Oh, ponakan saya itu dek. Kira-kira ada perlu apa ya dek? Ayah, pulang ayah. Oh, ini saya mau balikin handphonenya Bang Doer pak. Ayah. Iya dulu, Ed ya. Dan, ingat bini Den, Ed dah. Itu Neng, rumahnya cat ijo yang ada ngalor. Tuh, ada emak-emak di depannya. Oh, makasih ya pak. Permisi ibu, apa bener ini rumah Bang Doer? Iya bener, Neng. Ada apa ya, Neng? Ini mau ngulangin HP-nya Bang Doer bu. Oh, ya udah duduk sini. Nantinya panggilin doernya. Iya bu. Neng Mila, nyasar nggak tadi kemari? Enggak lah, kan Mila nanya sama orang-orang bang. Bagus dah, kalau begitu. Neng mau minum apa? Udah makan belum? Udah, nggak usah bang. Mila bentar doang kok, cuma mau ngulangin handphone Bang Doer doang. Soalnya Mila lagi ada janji lagi bang sama temen Mila. Ya, gimana ya? Ya udah, kirain mau ngobrol-ngobrol dulu gitu. Ya udah nih, HP Mila udah abang servis. Cuma ganti LCD doang satu. Wah, mahal dong bang. Ya udah, Mila ganti deh ya. Berapa bang? Udah nggak usah, abang ikhlas kok. Serius bang, Mila ganti. Mila sengaja bawa uang lebih dari rumah. Udah pegang aja buat Mila, buat ongkos kerja. Ih, abang nggak mau ah. Mila nggak mau punya hutang bang. Lah, emang Neng minjem? Kan kagak. Ya udah sono, ntar temen Neng nungguin noh, kesian. Bang, seriusan sih? Iya serius. Udah teduh noh, ntar kehujanan Neng Mila. Ya udah deh, sekali lagi terima kasih banyak ya bang, udah nolongin Mila berkali-kali. Pokoknya Mila janji deh kalau abang perlu Mila akan selalu ada buat Bang Doer. Ya udah, Mila pamit ya bang. Lebay ah, bol abang sampai endut-endutan ini, denger ah. Kek. Ya, kok hujan sih? Ini baru rencana Tuhan. Ihuy. Mila sih kelamaan ngobrol sama abang. Ah, ini mau hujannya aja yang lebay. Gak boleh mendung dikit, udah nangis. Lah, kayak wanita galau. Mila kayak gitu ya kalau lagi galau. Ih, enak aja. Mila mah wanita strong, bang. Sorry ya. Goroh, coba sini abang bikin galau. Yeh, emang abang cowok Mila? Wah, iya ya. Tapi mending galau saat belum jadi pacar, Neng. Daripada udah jadi pacar terus bikin galau, yang ada putus. Wah, iya. Bisa aja, bang. Kira-kira lama nggak ya hujannya? Awet ini mah, Neng. Kayak cinta abang. Kekek. Apa sih? Gombal ih. Cie. Ya, nenek-nenek, kuping aja ya. Tadi itu mbaknya abang ya? Cantik ya, Neng. Kayak Betty La PA. Bisa aja, bang. Mirip banget, bang, bibirnya. Kekek. Itulah yang dinamakan buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Kecuali jatuhnya disengket orang, Neng. Kekek. Hajar terus anakku. Udah apa, Mak? Duer malu ini. Deh. Ih, lucu banget tau emaknya abang. Dan nenek-nenek. Rese bener dah. Jadi malu kan gua. Ya ilah.